FIFA la apoiu ona orsamentu ba Kongresu Eleisaun Prezidente FFTL tuirmai. Koordenadór ekipa susesu kandidatu prezidente FFTL ba períodu 2023 to'o 2026, Francisco Kalbuadi Lay ba GMN, relasiona ho Kongresu FFTL ne'ebé paradu to'o ohin loron, hafoin mosu dezentendimentu husi kongresista iha Kongresu Nasionál ba dasia ne'ebé realiza iha fulan kotuk. Ho Kongresu Nasionál FFTL nian to'o ohin loron la realiza nafatin, hodi prejudika ba iha desizaun FIFA nian atu fó apoiu orsamentu ba Kongresu Nasionál FFTL tuirmai. Kongresu dia 10 ne'e falla tanba señór kandidatu ida rezigna husi kongresu nia laran. Ha'u la hatene nia rezigna ne'e parte saida nian ha'u ladún identifika, maibé komisaun be eleitorál, kuandu esplika hatete katak, primeiru, komisaun eleitorál sira tenta influénsia para hanoin katak sekretáriu jerál ou vise-prezidente bele direitu votu. Mas to'o ikus nia haree artigu estatutu be Federasaun Futeból, depois ho FIFA nia estatutu, nia haree katak direitu votu ne'ebé mak ba kongresu ne'e tenke prezidente asosiasaun, la'ós sekretáriu jerál. Entaun nia tama ba segunda ami hahán tiha hotu, nia deklara hatete katak sekretáriu jerál asosiasaun sira-ne'e la iha direitu votu, maibé prezidente mak iha direitu votu ba nasaun nian. Entaun ne'e señór Nilton hamriik foti mikro, nia rezigna husi be nasaun, husi nia kandidatu ne'e. Ne'e loloos ne'e la'ós problema ida. Maibé meza mak la toma desizaun. Meza hamriik, Nilton hamriik, entaun prontu, meza mós hamriik tuir hotu. La iha deklarasaun ruma, hamriik tiha de'it. Ha'u la hatene katak meza ne'e mak la hatene prezide, mak la hatene ka, ou difikuldade saida ha'u la hatene, mas loloos ne'e kan kuandu prezidente ida, kandidatu ida rezigna ona, kontinua kongresu ne'e, i depois tenke avizu pelumenus buat ruma para ami kongresista hatene. Mas paradu hela de'it. I depois to'o ikus mak FIFA hatete katak tenke 60 dias, tenke kongresu ne'e la'o fila fali ona. Kongresu ne'ebé mak pending ne'e tenke kontinua fila fali. Mas até agora seidauk iha hanoin ruma husi federasaun. Maibé asosiasaun 13 ne'ebé maka apoiu ba maun Francisco Kalbuadi Lay. Ami prontu ona atu halo kongresu nasaun, ami halo tiha ona karta ida ba FIFA, mós ba Federasaun Futeból Timor-Leste. Ya, ami hakarak realiza loloos ne'e dia 9 agora mai ne'e. Preparasaun ami-nian mak ne'e, ami asosiasaun 13 ne'e, ami kada asosiasaun ida balu iha 1000, balu 2000, ami mak tau osan hamutuk para atu halo kongresu ida-ne'e. Tanba ami hatene katak kongresu dala rua ona, falla ona, FIFA la iha osan ona. Entaun prontu, ami asosiasaun ami hatene muito bem, i ha'u akompaña prosesu be FIFA ne'e ha'u hatene muito bem katak osan la iha. Entaun ami asosiasaun 13 ne'e ami foin hakarak reuniaun hamutuk, ami prepara osan 25 e tal mil para ami atu halo kongresu. Ami halo tiha ona karta ba prezidente be Federasaun Futeból Timor-Leste, ami mós karta ne'e haruka ona ba AFC, AFF, para atu halo kongresu ne'e dia 9. Maibé até agora resposta mak seidauk mai. Ne'e kompeténsia Federasaun Futeból, prezidente interinu, katuas ita-nia aman be Valor. Nia mak agora tenke ninia parsialidade, neutru, nia organiza didi'ak para realiza fila fali kongresu ida-ne'e. Tanba kongresu agora daudaun ne'e kompeténsia Federasaun Futeból Timor-Leste ninian. I depois atu oinsá mak buka osan para bele halo kongresu fila fali. Tanba osan be FIFA agora la iha osan. Ne'ebé la'ós kompeténsia Ministru Desportu ou Juventude Desportu, mas kompeténsia prezidente interinu señór Valor ninian, ou sekretáriu jerál señór Gregório. Sira rua mak tenke imparsiál, independente, i sira tenke hakuak asosiasaun sira-ne'e para halo kongresu. I labele apoiu ida. Tanba ha'u haree katak kongresu foin dala rua, ha'u haree katak sira, prezidente interinu, nasaun ninia inklinasaun ba iha grupu balu. Entaun, dezentendimentu iha laran ne'e iha nasaun uitoan. Maibé, ha'u husu para be katuas tenke neutru, nia tenke tau ninia an iha klaran, para bele realiza fila fali kongresu para FIFA fiar fali an, be, nasaun, be Federasaun Futeból. Porque se lae, FIFA nia fiar la iha, entaun kongresu agora ba dala rua ona, be nasaun la iha rezultadu di'ak. Tanba la iha nasaun prezidente interinu, la independente. Ida-ne'e mak problema. Telespetadores, ida-ne'e mak rohan programa ida-ne'e. Keta haluha akompaña nafatin Jornál Desportivu iha de'it GMN. Até próxima.